Good evening, everyone. Welcome to Rasi Live Discussion. Paring naina chatha jarakli Rasi Live Discussion gi taraga nipan suba episode asida haruk yabina ba haizaruba matamda harau harau yabirakhiba Colonel Sir Muhammad Said Khan bu retire bu taramna okpa galoina na thagat pa phongdokjari. Thank you. Mayam punamaku santiki paujel pijari sinbi langbiriba Rasil Coaching Center amadi langbiriba mayam punamaku aigi site ki santiki paujel pijari. Assalamu alaikum. Thank you, sir. Lona na yang biriba viewers pumna makpusu taramna okjari. Aikona ngasi Hananay nagadawriba topic adudi government amadi youth singna job hangnanaba kari tawgadagi haiba topic aduni viewers singna topic asiga mari lainaba wahang sing hangbining lagadi comment section da iraga hangbirao marakta lakhat charaga aikhoigi case tagi pakhum taminase live si hauzare sir. Okay. Han bada sargi academic background amadi punsi gi oiba samlappa wafam khara thambiyo sir. Okay. I Colonel Muhammad Sahid Khan retired. I Nongjai Mayum Sagaida aigi apokpo baba Haji Rahmat Khan aduga aigi apokpo imagi mamingna Haji B Marem leifamna Lilong Tairen Makong ifam leikai kawi akoisi nungjaba kaji haina khangnaba kaji adugi chada naudani aduga ai ahanba larik tamba horakpasi akoigi usa hall gi nakanda mamangda baby kg English school laina Miss Renu Thapana tauba English medium school duda ahanba tammi adugi matungda Lilong higher secondary madrasa da aduga Lilong high school lagi metric thabani aduga Lilong koi DM College of Science 11-12 tauraga ai Aligarh Muslim University dagi BSc Physics Honors taujaki adugi matungda MSc Physics su Aligarh Muslim University dagi 1994 da loijabani adu loirao matungda ai Lilong Haribi College da matam khara lecturer oina pujarami adugi matungda 1996 da Union Public Service Commission na lauba CDS exam da clear tauraga isi commission officer oina second lieutenant oina 97 March da changkibani adu army da leirawa matungda aina course ai MTech ani taujare amana software engineering da aduga artificial intelligence da BTech amadi MTech computer science dai taujabani adugi matungda PhD ai register tauraga course work complete oikre hojik makha PhD continue taujari artificial intelligence da aigi loinabi aigi mahak Lucknow dagini aigi cha nupa amma class 12 loire adugi cha nupi na class 6 angang anini that's it for you. Thank you, sir. Sir, ahanbada akhona khangjaningisi sir central government job si phanganaba satra singna kari tawgadagi haibagi matangda sir gi oiba mot Maroina central government job si different level de lay akoina staff selection commission na lauba haiba ma union public service commission na lauba ma aduga akoigi bank PO gumba adagi central armed police force ki adagi akoigi air force navy aduga army sumaina magi level aduga IB gi post different post lay nangi class ki level the class 12 tagi horaga thaba yaba class graduation loiraga thaba yaba post graduate loiraga thaba yaba and different job sing si aina pamiba lambi si hana khangba tare ahan bada aina karigomba class chumna akoi army da airman hoige natraga navy gi sailor hoige natraga
army gi sipai oige haib taragana adugi level du na mo ekre class 10 12 pass or 12 pass or matung da changba aduna adugi level du oiragadi ekhoina adugi syllabus makoi gi website lei army gi joinindianarmy.com lei aduda adegi air force ki su air force ki center sing da moi advertisement thorapudu yengba tare yengaga adugi matungina makoina question kari kari hangi kramaine tawi haibadu haifet khangaga madugi physical standard medical standard aduga makoina tawriba competition dugi kari kari tawbuno haiba guidance hojik nakoina sinbiriba coaching center sugumba si yamna farabani hojik ki matamda ani thabuk ama changbada hona dragadi central government job ama tanage hai taragadi hojik leiriba job ki situation sida yamna competitive oibani na masi guidance yaudana isa itong kaktana hotna bada kitang wana thokani aduna guidance amadi da karo yahan bagi oina aduna guidance low na naba hojik ekhoi gi lekai da Russell Coaching Institute kumba institute ama leibasi yamna leiba phabani angang chingi ekhoi gi matam da dis kumba coaching institute si kya leramde aduna makhoi sing sidagi adagi job center leiriba singdagi adagi ekhoina newspaper dagi advertisement lakpa website dagi advertisement lakpa mayam se ekhoina lauraga then ekhoi open source ta YouTube kumba da su mayam ma hojikti pange mobile paina bang haktani aduna adugi matungina aina ngasai haijekiba level dugi matungina angang singsina magi mana changningiba mana follow tawningiba career dugi matang da honna basi howgadabni angang oringe dige ekhoi gi maruoina central government job kisi जैसे आर्मी ऑफिसर होइबगी हायरगा फॉर एग्जांपल एनडीए जॉइन तो बुया एनडीए से क्लास 10 हेक लोइबदगी एकदम प्रिपरेशन क्लास 10 दगी प्रिपरेशन तौबा होकिबे यारे अदुगा मरी रक चांस मरी रक फंगनी मा प्रखा थाबगी प्रखा अदुम 11 काबदगी होना दुम थारगा हम लग मरी रक चांस फंगनी मरी रक चांस फंगबदुदा अदुम वंस द एकदम क्लियर होइबनते होनब दरकार होय aduna aina haijari sing asagi magi level dugi matungina class 12 tegi tauge haragana adugumba singdu yengba tare natra graduation loiraga UPSC tauge haribra natraga staff selection gi tauge haribra dugi level dugi matungina akoina specific area du da honaba asi darkar hoy madugi guidance ki damak akoi gi coaching center sing amadi open source la leiriba information mayam si lauraga madu discuss tauba yai aduga anytime sida akoina guide tauba yaba leiraga so anytime we are available akoi adum guide taujage aduga ngang singna honna ningba leiraga di akoi adum so offer taujari thank you sir sir makha se na ikoi khangjen ni se hai ba central job sing si mai pa na phangna bagi damak ta sir guardian sing gi oi ba makoi gi haudang si sir sigi matang da sir na head sir gi oi ba mokka guardian sing gisu maruoina awareness oiba da karne khoi gi guardian sing hojik ayamna mayam si loina need natragana engineering IIT askum bagi sida doctor natraga engineer oihanbegi wakhanda ayambana loina lei adu mi khuding mak doctor gi aptitude natragana engineer gi aptitude leibanate adu nataba topa job central job mayam ama lei haibasi parents sing na khangbi gadabani madugi matungina akoina agang si piklingai di hona magi masagi apamba magi passion magi apambagi makha ponna ma karamba line dane hena ma maram chani haibasi khangaba matungda madugi area du da kari competition thaba yaba leibano karam ba exam thagada ge haibasi makoina khangdragasu akhang ahei leiriba hojikti career counselor adagi coaching center kyamaruk leire aduna aikoina need tawhangani haina tawbada aikoina coaching da angang puraga need ki coaching tawhanbagum central government job any career amagi job amma tawhange haitaragadi madugi su aikoina honhan pham thoi maramdi hona dragadi subot hona da bada aikoina irai line hekta phangbagi wakan se tadok piu aduga sidadi corruption gi natraga mi na mateng pangakani haibagi kari amata leite yamna clear oiba yamna competition da yamna pure oina tauba exam ngaktani aduna maram chana mana pami ba line dugi suppose bank PO bu pame hairo natraga staff selection gi bu pame hairo
नत्रगना UPSC बु तौगे हाइरो तौगदौरिबा एग्जाम दुगी मतुंगिना मखोइना गाइडेंस थीबा थीजनबा मदु खंगनबो होनबसि दरकारनि पेरेंट्सिंग नसु अदुना प्रोफेशन खुदिंग मक्की मचा मचा की फर्स्ट अइन हाइजरिसे पेरेंट्सिंग ना मागी अंगांग सिगी एप्टीट्यूड मागी अपाम्बा मान पेशेंसी करम बे एरिया द लई अंगांग सिना करी नाकंद चनिंग हाइबसि खंगदोको म दरकार होय मदु खंगदोकना बो होनबदा चुमना अइना खंगब ngamdre अखंग हेता नरगा मदु इवैल्यूएशन तौबो म दरकार होय हौजिकती अखोइगी ऑनलाइन टूल्स मैमसु फंगी कैरियर काउंसलर मैमसु लेरे अदुगा तौरगा अंगांगसिगी एप्टीट्यूड करीनो अंगांगसिंग करीदा पामी हाइबा खंगदोकपो याबगी opportunity मैम अम लई अदु सिंगदु तौरगा पेरेंट नहान खंगदोक बिबा तारे once मदु खंगदोब मतुंगदा मखोइना चलहनगे हाइबा कैरियर दुगी मतंगदा करी करी तौबु याबा लईबगे हाइबदु थिदोक बिरगा मदुदा अंगांग असिबो अखोइना गाइड तौबिरगा मदुगी कोचिंग नत्रगा मदुगी ऑनलाइन रिसोर्स लईरिबा मयाम गाइडेंस लईरिबा मयाम दो अदु फॉलो तौहनबिरगा होटनाबिरगदी इराय लाइना कोई यामना वादना थबुक असी इराय लाइना फंगबो याई हाइबदु आई थमजगे थैंक यू सर सर मथंग असिना कोई छात्र सिंगना प्रोफेशन की एम अमा थमफम थोकप्रा थोकतब्रा हाइबसिगी मतंग दसु सर वफम खितक थम सर की ओइनो definitely आई की पुंसी सी तुंगदा करी ओइसिगे आई सी आई करम बा कैरियर ऑप्शन चूज तौसिगे हाइबसि मिपुम खुदिंग थमफम थोई कैरियर ऑप्शन लईरिबा खुदिंग मक्सी येंगदबनी अदुगा अखोइगी इमांगदा लईरिबा एग्जांपल मैम अम लईरे आर्मी होइगे हाइरे आर्मी ऑफिसर होइबसु लईरे आर्मी की एयरफोर्स होइरे एयरफोर्स ऑफिसर एयरफोर्स पायलट लईरे अखोइगिदा अदुमाइना फोर्स की लाइन दो होइरगना देगी सेंट्रल पुलिस फोर्स तो होइरगसु अखोइना सेंट्रल पुलिस फोर्स दा BSF दा CRPF दा ऑफिसर होइबा मैम लईरे अखोइगिदा अदुमाइना सीमा लईरे अदेगी बैंक ता मैनेजर होइगे हाइरे बैंक PO होइबसु अखोइगिदा लईरे देन डॉक्टर इंजीनियर सीदी वेरी कॉमन अदुदी यामना कॉमन होइरे अदु नतबा अखोइना बिजनेस तौगेबु हाइरसु एंटरप्रेन्योरशिप अमा आई स्टार्टअप अमा तौगे होबदे होने बिजनेस लाइन द चटके हाइरगसु अदुना स्पोर्ट की लाइन द चटके हाइरगसु अखोइगी कैरियर सिदा लिमिटलेस नि मरमदी आइना चूज तौदोरिबा कैरियर से आइगी अपाम बाइगी पैशन दुगी मतुंगिना एनी ऑप्शन अमा चूज तौबो याय कैरियर खुदिंगमक फत्तबा मफो लैते अफबा ngakani तौबदबु आइना तौदोरिबा आइना चंगदोरिबा कैरियर दुदा आई ख्वाइदगी हेन्ना होनरगा अफबो ओइबा ख्वाइदगी बेस्ट ओइबा ताई मरमदी इट्स अ वर्ल्ड ऑफ कंपटीशन अदना कंपटीशन यामना टफ ओइबनिना आइना मयामसु तौनरी आइना सुम तौरगदी आई सिलेक्शन तौबा ngमोय अदुना सिलेक्शन तौनबो होनगे हाइतारदी वन ट्रैक अमदा आइना तौदोरिबा ट्रैक तुगी मतंगदा आइना चंगदोरिबा कैरियर दुगी मतंगदा थिजनबा मदुगी मतंगदा होनबा मदुगी मतुंगिना आइना तौफम थोको मेहनत तो ngalingaidige hona angang oringaidege hona tauba darkar hoy aduna ni aina ngasai haijeri mi khudingmak magi future gi ai si ma oige haiba plan se leifam thoi leigadabni leiriba plan du mana aim du leiro matungda madugi makhata na honabagi idea si lakadoribani madugi matang thijanba si lakadoribani aduna aim yaudragadi aimless oina leiba aim अखोइगी इमा इपादा सुम डिपेंड तौरगा लैबा अखोइगी पुंसी सी इमा इपाना लोइना थाकदमी हाइबा वाखलोल अमा अखोइगी मणिपुर सोसाइटी दा लैबसे मसी यामना अनफॉर्चुनेट नि अखोइ मसी तौरोइदबनी अखोइ पिइंगैदगे होना आइगी फ्यूचर से करिनो आई करी ओइसिगे आई करम लंबी द चटकदगे हाइबसे डिसाइड तौबा एम अमा लैबसे यामना इंपोर्टेंट नि हाइना थमजे थैंक यू सर सर मखा तारपसिदा मणिपुर दा गवर्नमेंट की ओइगेरा प्राइवेट की ओइगेरा जॉब यामना लाइते सर मतौ करमना मणिपुर दा जॉब क्रिएशन तौगदबनो हाइबसिगी मतंग दा सर ना गी ओइबा मोट खितंग थम्बियो सर जॉब क्रिएशन मणिपुर दा अखोइना गवर्नमेंट जॉब खक्ता येंगगदी गवर्नमेंट दा लैबा गवर्नमेंट की फाइनेंशियल डिफिकल्टी मखोइगी इशू मैम लेरब जाए जॉब हौजिफाउसु वैकेंसी लेरब फाउदसु अखोइना वैकेंसी दु मेंखतपन ngमदना लेरिसी अखोइगी फाइनेंशियल स्टेटस स्टेट गवर्नमेंट की लेरिबा इशू दुना नि हाइना खल्ली अदुना अखोइना चुमना गवर्नमेंट जॉब खक्तमक येंगदबिदा
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯦꯚꯦꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯦꯖ ꯑ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯁꯦꯛꯇꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯛꯇꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ उरꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯝ ꯁ꯭ꯇꯦꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗ ꯊꯤꯝ ꯕꯦꯁ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯔꯥꯎꯟ 1 week ꯀꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯦꯀꯦꯖ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯗꯚꯦꯟꯆꯔꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯀꯤ ꯑꯦꯡꯒꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯑꯦꯗꯚꯦꯟꯆꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯦꯗꯚꯦꯟꯆꯔ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯅꯦꯗꯒ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ हाइकिंग तौबगी देन पैराग्लाइडिंग गुम्बगी अदगी अखोई तोंगान तोंगानबा स्पोर्ट्स एक्टिविटी एडवेंचर एक्टिविटी मैम अमा अखोई सिनबे याय मरोइना अखोईगी मणिपुर की इंस्ट्रक्टर मैम अमा आउटसाइड अइना सुम मपान द चलप कांदा अखोई मणिपुर मचाना यामबो ओय थबुक तौरगा लैरिबा सहारा दगा मखोईगी सुमाइना डेस्टिनेशन केनो एडवेंचर की एरिया सिंग लैरिसे अखोई मणिपुर मचा फने यामनी यावे अदो अखोई सिदा मणिपुर दा अदुगुम्बा मा सेटअप तौबदा अखोइना अथॉरिटी सिंग नसु मदुगी लाइन दा खनबीबा अदुगा मखोइदा मतेंग पांगबीबा मदु रिसोर्स लैतबदगी नत्रगा परमिशन फंगदबदगी परमिशन दा वाबदगी तौदबो ओरंबा याय अदु नतनदी पोटेंशियल याम ले पोटेंशियल सी मी ओइना मे ह्यूमन रिसोर्सेस लैरे अदुगा अखोइगी मफमगी ओइनसु लैरे अदु वालिबसिंग असाइगे अदु एस्टैब्लिश तौरगा रन तौबदुनेबो वालिसे अदुना आइन हाइजरिसी स्टेट गवर्नमेंट की जॉब खक नतना स्टेट गवर्नमेंट की दुना गवर्नमेंट की ओइरे अदु नतबा तो एवेन्यू मयाम दा ngasai aina haijeke tourism की एडवेंचर की अदगी सर्विस सेक्टर दा मयाम लैरे अखोइगी दा हुजी हॉस्पिटल लेरेबा मयाम सी इवन अतोपा कंट्री सिंगदगी मपान की कंट्री दगी लागा अखोइगी दा हॉस्पिटल दा ट्रीटमेंट तो मयाम लैरेबनी अदुना हॉस्पिटल एंड इट्स एलाइड सर्विसेस मयाम लೈ लैरिबा सिंगसिदा अखोइ जॉब अपॉर्चुनिटी मयाम लाकनी अखोइना तंबसी सुमना डॉक्टर खक तंगदमी हाइबा नते डॉक्टर नतबा अखोइगी पैरामेडिकल स्टाफ की सी प्राइवेट हॉस्पिटल मयाम लैरिसिदा अखोइ लैबोरेटरी मरम चाबा लैबोरेटरी मयाम लेरानी लैरेबा सिंगदुदा मखोइ मैन पावर दरकार ओरकनी अदुसु जॉब अमने अदुना आइना हाइजरिसे अखोइगी गवर्नमेंट की जॉब अदु नत्तबा फर्स्ट टूरिज्म एडवेंचर स्पोर्ट्स सेक्टर अनीनी सेक्टर अहुम सुबदा कोई सर्विस सेक्टर से मेडिकल दा ओइबे याय एजुकेशन दा ओइबे याय एजुकेशन दा कोई गिदा यूनिवर्सिटी लैरिसी यूनिवर्सिटी अहुम मरी लैरे हुजे प्राइवेट यूनिवर्सिटी अहुम अदुगा गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी सु लैरे सिदा अखोइना स्पोर्ट पावर हाउस ओइबगुम अखोइगी एजुकेशन दा पावर हाउस मणिपुर सु ओइबा याय मसिगी लंबी से अखोइना थीगदबने मरमदे अखोइगी सिदा अतोपा इंडस्ट्री नतबा सर्विस इंडस्ट्री दा यामना सक्सेसफुल ओइना तौबु याय हाइबगी थाजब लै अदुना एजुकेशन की लाइन दा तोपदगी लागा अखोइ सिदा इन द एकेडमिक इंस्टीट्यूशन मरम चाबा लिंगगा मयामना मपानदगी लागा सिदा तम्मबगी अदुगा अदुदा जॉब जनरेट तौबु याबगी लंबी असीमसु लै आइना हाइजगे अदुगा अरोइबो ओइना अखोइगी बॉर्डर ट्रेड सी हौजिक मयामना एक्ट इज पॉलिसी लाब मतुंगदा मसिदसु अखोइगी जॉब फंगब याबगी कंडीशन मयाम अमा लाकनी हाइबगी थाजबदसु लै मसिसु जॉब मरुओइना मसिदसु जॉब से क्रिएट तौरप याय मसिगी सेक्टर दसु असुमाइना थमजगे थैंक यू सर मखा तरको ओइना सर मणिपुर दा जॉब रिक्रूटमेंट एग्जाम सिंग अयामबना कंसर्न डिपार्टमेंट लौरी सर मसिदा करप्शन की मामी चावना ताबसु उजै सर मणिपुर की SSC फॉर्म तौबगी प्रोसेस ती हौखरे अदुबो थबक ओइना
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁꯅ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯃꯦꯟ ꯖꯣꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯐꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯣꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯜꯋꯦꯁ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯤ genuinely merit basis ta khansi hairagadi mayam punnamakse hojiki staff selection gumba akoigi adugi through the Manipur Public Service Commission na masi tohan bai bisi khwaidagi yamna important oi masida genuineness ama lakani hojik NEET matamama da NEET si akoina exam si clear oina mayamna खंगनबदा मसी क्लियर ओइना तौदे हाइबगी एलिगेशन लेरम्मी हौजिक सुमाइना ओपन ओइना तौरकपनिना ngang मयाम अमा यामना क्लियर कर ओइना ट्रांसपेरेंट ओइना तौबगी ममी तारई असुमाइना एनी जॉब सी आइगी वाखंडदी कंपटीशन की थ्रू दा कमीशन की मखादा मरम चाना तौहन्निंगी मदुदता अखोई सक्सेसफुली मेरिटरियस ओइबा मरम चाबा अखोई सेलेक्ट तौबा ngamgani हाइबे थाजबा लई अदुगा मरोइन अखोइगी सोसाइटी दा लेरिबा अमोटपसी सेंगदोके हाइतारगदी तपना तपना नाकल अमदगी सेंगबा हौबा दरकार ओइ सेंगना अखोइगी समाज दा होजिक इलेक्शन दबु तौरो मिरेप अमा खन्मा मतमदा अखोइ पैसादा चटपी पैसा पीद्रगदी भोट थादबा चत्तबा नत्रगा कनागुंबा हेन पैसा पीबा मीदुदा अखोइगी मैंडेट जोनथोकपा मसी यामना लानबा तौहैदबा थबुकनी तसेंगना अखोइगी पांगलसिंगी ओइनदी मसी हरामनी हाइरेबनी मुक्ति मौलाना मयामना मसीगुंबसी तौगनु फत्ते अदु हाइर फौदसु अखोइगी समाजदा मसी यामना कन्ना चटनाबी अमा ओइना तौई मसीना मरम ओइरगा ngसाइगी कनागुंबा रिप्रेजेंटेटिव ओइरकदोरिबा एमएलए ओइरकदोरिबा मिनिस्टर ओइरिबा मीसिना मागी इलेक्शन सी कानबो होनरकदा करोड़ निफु यांखै माना तिंथोइबा करोड़ निफु यांखै सी माना कराइदिगे मो हन्नन अमु तानगनी मरमदी पैसा दुदी मागी पॉकेट की चटख्रिबनी नत्रगा मागी ममानबा नत्रगा कनागुंबा इंटरेस्टेड पर्सन अमना स्पॉन्सर तौरिबनी मखोइ तौरिबा सिंगदो बिजनेस मॉडल दा आइगिना पैसा सुखथा थरगा मथंग मंगोंदे खुदोंचाबा लौगे नत्रगा आई अंगांग तरागी जॉब मंगोंदे लौगे हाइबी वाखंद तौरिबनी अदुना ngसाइगी आइना हाइरेसि सी लोइनमक्सी लिंक सी जॉब ता क्लियर ओइना तौदबा सेंगना तौदबा दुगा मरी लेनरई अदुना पब्लिक ना ज्ञान ताबीगदबसी अखोइना अखोइगी मिरेप खन्म मतमदा पैसा याउदबिदा अखोइ मरम चाबा मी तुंगी पॉलिसी प्रोग्राम मरम चाना सेंबिरकदबा यामना क्लियर कट ओइबा यामना क्लीन इमेज ओइबा अदुगा मागी पॉलिसी मागी पर्सनालिटी माना मागी वाखलोन अदु मुन्ना नैनबिरगा मदुगुंबा मीदु ओइना अखोइ इलेक्ट तौहनफम थोइ अदुदन अदुदि नतना अखोइना कनागुंबा मथोंग मरम खंगना पैसा खरा पाइरे हाइदना मागी पैसा दुदा येंगा पैसा दुना माना मैंडेट तु लेरगा करिगुंबा पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव ओइखिबा तारगदी ngसाइगी जॉब की मतंग लापदसु हाइरिबा मीदुना माना थादगिबा पैसादो रिकवर तौबा ngamnaba honarappada mayamdagi amu पैसा जॉब ता पैसा लौरकनी मखोइना Manipur Public Service Commission da पिथोकनिंगबगी वाखन लेरओय अदुना मयाम नमसी ज्ञान ताहन ताबीफम थोई अदुगा स्टेट नसु मसी अखोई थबुक खुदिंगमक्सी चुमना ट्रांसपेरेंट ओइना तौसी हायरगदी कमीशन की थ्रू द लौबसिना डिपार्टमेंट लौबगी महुत्तदी मसीने हेना फनी हाइबसे आगी वाखन दे लेजि थैंक यू सर सर मखा तारपासी दी क्लास मणिपुर दा क्लास 10 12 एग्जाम सिंग दा सर अनफेयर मींस सिजनबा अमदी क्वेश्चन पेपर लीक ओइबगी थोदोक कयामा थेंगनखरे सर मसीना छात्र सिंह की कैरियर दा पीलिबा अमांगबसिंग की मतंग दा अमदी मसी कमाइना कंट्रोल तौगदगी हाइबसिगी मतंग दा खमरादन थंबी सर को मसी यामना अनफॉर्चुनेट ने अदुबु आइगी वाखंदा अखोइना मतममदा 1995 अदवाइदा कोई लिटरेरी एंड कंपटीशन अवेयरनेस एसोसिएशन ने नाम सेमी मदु सेमा मतुंगदा
Manipur ki maru na Lilong area da koi na campaign unfair means thingada mi haiba campaign na yam na kan na tawe adagi unfair means thingba campaign tawe da objection lak pasu mayam yawe ai koi gi sida lairiba hayeng certificate bu pairadi ai gi laijeriba law sidagi law sangam ma jon thoga thabuk amaga lo bu yai adu na koi na certificate bu paihandragadi kramaina ai koi jo phangani hojik sidadi seng na tawe so mat yaude haibagi adu na ngasai gi thabuk khuding maksi loinamak link tawrai haidare aduna aikoina certificate ki value si aikoi gi angang singsina khangadabasi parents na su khangadabasi tasengna marik chumna ai maram chaba education tawge natragai competition gi through the maram chaba mi ama oige hai taragadi tasengna unfair means na base yamna chawraba mahik amane aina tawrakadoriba aina khanliba wakhan duga yamna lanba tawroida tawheidaba thabukni maramdi hawbadagi hawna aigi grassroots level dagi aigi foundation dagi aina maram chana larik si gyan tana mark ki khandana understanding gi tambasi darkar oyeba any competition nam face sorok matamda aduna makhong senghawdaba makhong sengdaba har si kramaina oy parkhada khak aikoi mark mwangna nabagi khallaga koina mark ki oina unfair means naragai mark wangdaba yade ina torapa unfortunately aikoi gi sta masu lei akoi gi private school lingiba kangbu sina aigi school dagi angang position masing hen yamna yausunu haibagi moongda makoina thoina angang sing sida unfair means to honbagi chatna biema yamna unfortunate oibani masi tasengna education gi damak education tawbige education gi damak thokai mi haina thokpo itaragade masi tawheidaba thobokne mana business tawbagi wakhalda business model amoina angang bu commodity oina aikoi gi port amoina sinnarakpa masi aikoi gi society da yamna chawro mahikni masi tawhalloidabne aikoi na akan mana matamamada yamna kanna masi gi matang da chairak piba masi tawroidabani haiba tasengna aikoi na aikoi gi manipur si india da masak sport na taiba sumaina larik na takhange haitaragadi aikoi gi da intellectual colonialism lairiba se aikoi thingba da karoi aina intellectual colonialism hairisi karino aikoi gi sida IAS officer kaya aikoi manipur macha oi aikoi gi da hojik policy program semiba natraga aikoi gi top leadership ta lairiba mayam se aikoi gi IAS IPS macha manipur macha kaya yaurage aduna aikoi gi manipur macha top leadership ta yahun si natraga aikoi gi delhi gi secretariat ta phamiba delhi gi headquarter ta phamiba mayam du gi marakta level da state government job tagi central government job ki through tagi changraga makhoi sing du dai khoi gi manipuri macha laiba da karni ai khoi da mi masing yam dabni na ai khoi gi di mi ani khaktani mp laidoriba mp ani duna lawbuduna kayam lawruni aduna ngasai gi policy program sem bada khoi gi IAS officer kayama natra secretariat service to da central government ki job to da khoi gi secretariat ki da headquarter da pham bataragadi home affairs da lay bataragadi natraga agriculture department da layro natraga any department na da india ki department na central department na da koi gi maram chab officer sing laybi auragadi ai koi na policy program da koi gi manipur ki interest ta ai koi imaleba ki interest ta wakhan thamakani koi gi state ki damak kalakani aduna aina haijari se ai koi gi state ta su maram chaba civil officer sing at higher level aikoi leifam lehanfam lehansi hairagadi aduta natana center da so aikoi gi maram chaba officer sing maram chaba level da aikoi gi manipuri macha lehansi hairagadi aikoi chap manana lebaga sigumba unfair means tauba quality yaudaba education na se aikoi thadopam thoi aikoi masi tungi future manipur kanba haibasida aigi wakhanda di this is one of the way aikoi it's in every Manipuri se educated oiraba aikoi tasengna khandneng se Jews haiba community se makhoi si pura world si makhoi na control tawe maram di Jews ki kok se brain se makhoi na kwaidagi helle hai world aduna
ख्वाइदगी ब्रेन लेबा ख्वाइदगी एजुकेटेड ओइबा मीदुनी वर्ल्ड से कंट्रोल तौदोरिसे अदुना अखोई मणिपुरी सिंगसे मणिपुर से लिखा तारनी मणिपुर मांग दौरे मणिपुर कंसी हाइरिसे सिगी वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट प्रोजेक्ट आई तौहनिंगबसी करिनो अखोइना अनफेयर मीन्स तौद्रगा अखोइगिसे एजुकेशन द पावर हाउस ओइना मणिपुर से सेंगतप ngमबा स्पोर्ट इंडिया की पावर हाउस ओइरिबा सुमैना अखोई एजुकेशन द पावर हाउस ऑफ इंडिया ओइना मणिपुर सेंबा ngमगदी अखोई यामना लाइना अखोई चौखटपा अदुगा अखोइना कीजरिबा अखोइगी कम्युनिटी से मणिपुरी कम्युनिटी से मुटख्रगनी अखोई पृथ्वी देगी लैररोय न खल्ली से मसी अखोइना थिंगबा ngमगनी हाइबसे आइगी चेतपा थाजबने थैंक यू सर सर मरक थना सर की कैमरा तो सर मरक मरक द चपा यावरे सर बेतंग ये ओके सर मखा तरा पसिना हंजन हंजन माइ थिरक पसिना सर डिमोरलाइज तौरपा अमदि मसी मतौ करमना मायुक थेंगनगदगे हाइबसिगी मतंग सरना योबा मोट खरा फोंदोक हाँ फेलियर से फेल से फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग है FAIL फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग हाइबने फेल लाइव से अदुना लाइफ ता माइथी द्रगदी माइ पाक होना दे हंजन हंजन तूरो कांदा होगलगा चेनब मीदुनी सक्सेस होरे से आई इसामक SSB इंटरव्यू पी बदाई अहुम लग पिरई अहानबा पीब कांदा फाउदे अनिरक पीबदसु फाउदे अहुम लग पीरब कांदने ने SSB क्लियर तोरे से अदुना अखोइना करिगुम्बा थबुक अमा तौबा हाइबसे हेक्तमक वन अटेम्प्ट दा फर्स्ट अटेम्प्ट दा नत्रगा सेकंड अटेम्प्ट दा सक्सेस होइनी हाइब लेते अखोइना तौरिबा प्रोसेस दा अवाटपा मरमदे अखोइ डिसएडवांटेज होइबा मफमदा लैबा अखोइदा फैसिलिटी यामना लैतबा अखोइदा नॉलेज का हेना लैतबा मरमना ऑल इंडिया की ओइना तौरक कंपटीशन दा अखोइगी अवार्ड पसी याम लै मरमदी अंगांग अमना अखोइ सपोज सिविल सर्विस था सेने खल्लो सिविल सर्विस थाबदा आइने थेंगनरकदरो मी से वर्ल्ड क्लास लेबा एजुकेशन फंगकपा दिल्ली दा टॉप इंस्टीट्यूट ता लारिक तमकपा अंगांग स्कूलिंग सु बेस्ट ऑफ द स्कूल दा तमकपा कॉलेज सु बेस्ट ऑफ द कॉलेज दा तमकपा अदुगा अदुगुम्बा अंगांग सिंगदुगा मणिपुर दा तमकपा अंगांग अमगा कंपीट तौरकदोरिबने अदुना अखोइना फर्स्ट अटेम्प्ट हेक्ट लोइने क्लियर तौरनी हाइबा कयमते लेते अदुना मसी वाखंदा आइगी अवार्ड प खर लेरिबसे आइना अमुक हन्ना सोइबसी कराइदनो हाइबसी खंगदोगा नेक्स्ट अटेम्प्ट असुम तौरगा मदुदा आइना अवार्ड पसी मेंखलगा आइगी फर्स्ट अटेम्प्ट दा सोइखिबसी करिनो आइना सोइहौरिबसी वालहौरिबसी करिनो हाइबसी खंगदोकपदुनी इंपोर्टेंट ओरेसी अदुगा मदुदा वाखन हंथबा आई फावरोइदमाने आई ngमरोइदमाने खनबसे खल्लोइदबनी मी खुदिंगमक मिपुम खुदिंगमक फेलियर फेस तौदबा लेते करिगुम्बा थबुक अमा तौगे करिगुम्बा प्रोजेक्ट अमा तौगे हाइरसु एनी कंपटीशन अमा थागे हाइरगसु फेलियर सिदी इट्स आइना हाइबदो फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग हाइबदुनी अदुना मदुदा निंगहन्नबा तौरोइदबनी हंजन्ना एनालाइज तौगदबनी आइगी अवार्ड बसी करिनो आइना सोइहौरिसिना कदाइदनो मदुगी मतुंगिना आइना वालिबे एरिया दुदा कवर अप तौरगा मुक हन्ना नौना होटनबा म दरकार ओय मरमदी मदो सक्सेस तानगे हैरगदी खांगब कनबा हन्ना हन्ना होटनबगी थौना मदो लेफम थोई हाइबसे आई थमजगे थैंक यू सर सर मखा तरा पोइना समाज असिदा यूथ सिंग सिगी थौदांग सि कया मतिक मरु होइबगी हाइबसिगी मतंगदसु वही खरतन सारगी होइबो मोट फोंदोक यूथ हाइबसे अखोइगी समाज सिगी पिलर नि हाइनरिबने अदुना अखोइना नहारोल सिंगसिदनी फ्यूचर सी सेमकदोरिसी अखोइदी हल सिंगसिदी मागी माना माना तौरिबो प्रोफेशन माना लेरिबा चही मतंगदगी मतुंगिना माना पीबा याबो कंट्रीब्यूशन लोइन पीखरे हौजिक दरकार ओरेसी फ्यूचर सी कनाना डिसाइड तौरकदबनो हाइबदा हौरकलिबा अंगांग लोल सिंगसिना सी फ्यूचर सेमकदोरिसी अदुना मखोइगी पुंसी सी मखोइना पामिबा फ्यूचर दो मखोइना मखोइगी मतम योरकपदा मसी करम मखलगी सोसाइटी ओहनसिगे करम मखलगी समाज ओहनसिगे इसी मखोइना हौजिकतेगी हौना खनब दरकार होय अदुना आइन ngasai हाइजरी से यूथ सिंगसिना सपोज अखोइगी आइना प्रपोज तौजरिबा मणिपुर सी
sport powerhouse of sport in India haibagum powerhouse of education in Manipur oihansi haiba aigi proposal sida quite important oiriba stakeholders si kanano youth sing naharol sing sineba naharol sing sina aikoi larik tambase sengna maram chana tamgadabni ai unfair means tawroidabni understanding ge loinana ai understanding ga loinana tamgadabni ai world gi best oina tamgadabni aina choose tawba career ama choice tawraga madu career du rai successful oina chatna naba honna gadabni haiba wakhallon da ma masasi honna batayeba aduga society da contribution ji makoina pi dawri si karino mana pamiba career du da maram chana masi success oiraba kanda magi career du na maram oiraga world pirapa contribution suppose akoi gi sidegi kanagumba ma scientist sama po ene khallo scientist aduna manipuri macha moina nasa da leiraga nasa da pirakwa contribution dune akoi gi manipur samaj se mayam mangda masak taga kadorisi aduna ai sina ai gi imaleba kidamak ai gi manipur kidamak kitang chauthora pada ai gi india kidamak ai sima tauge haiba wakal aduga loinana ai khaktagi natana madugi wakhan se naha singda thamalninge aduga samaj da leiriba amot pada quite hena ichang thona thona leina chumthokpa yabase naharol singnani pangal chu energy khuding mag yauriba wakhan munna khanbiraga ngasagi 18 years plus the leiriba si loina electorate makoi election da vote pi ba yaraba nga ngaktani makoi na decide tawu yai handakti aikoi gi election se paisa da tawroi si aikoi mi maram chaba matik chaba representative ama khalla se na naharon singjina maram di masi aikoi gi future ni masi aikoi gi future se mari hojik tagi hona chum hauda bataraga di hayeng aikoi bu nam dharaga sum lai khraga ni haiba wakan je makoi de khalla ga makoi na hona rakadam ni makoi na hona rakpataraga di kanam dana thingba ngamoy taseng na hairabada lairaba macha si mana fanna yamna hotna jaraga ma kanagumba magi machasi larik laisu su maram chana tamhallure quality maram chana yaholle aur magi personality su loini yaure magonda mi ama oina samaj gi leader ama oina political leader ama oina puthokpada yamna maram chare ba mi adubu aikoi gi hojik lairiba samaj sida ma se karigumba magi makhutta karor manga natra karor tara leitraga dima election fight to ngamoy aduna kanana fight tawrakani gunda oina horakpa natraga black market tawrakpa natraga any unethical means the paisa talak maram the ethical means the paisa talaga crorepati oibadi yam tangi unethical oiba mong da paisa talaga di paisa thuna pai aduna adumaina unethical way da paisa talak ko mi do ma larik haigera hairoigera mangon the knowledge jaugera jauroigera magi paisa do na mayam sida loine chaikhairaga mi singji worker mafam da polling booth khuding makki worker same ngani moine taunari si boba polling booth amam da mi tara si mokoina lising tara pirani lakama polling ama lupa lakam tha tarani lupa lakam tha taraga group am semani madugi sajau lelaga san charaga maduda chakcha haijana ba chakcha yuthak tawraga madugi party semani party semaga madugi group tuna tawraga ngasagi leader duna adugi khudong chabadu lauraga mayam dugi mandate tu lei gidawri meba aduna ngasagi lairaga ngasagi aina lairaba mapamana phajana semjaraiba machanu pasina masi political leadership lawbo yaba matamduda magi paisa dudi leitabnina ma political leadership tu phangoi dawri meba aduna sigi fight si aikoi gi samaj se kanbagi fight se sida khwaidagi important orisi kanano fight tawgadamo hairagadi aikoi gi naharol sing sini lairaba naharol sing se hojik social activist oina chongthok piriba aikoi aduga political activist oina chongthok piriba nakoi bu agent oina nakoi bu worker oina sin nariba leader sing do adu nattaba nakoi leader oibi yaiba nakoi leader oiba kar maina yai karigumba paisa yaudaba taragadi nakoi su leader oibada matik chaba ngaktaneba adunadi nakoina masigi movement sida akoi support tawraga vote ta paisa laudabi haiba movement ama hojik naha lamuki haukiba election da madu maina tawdana
paisa eating ting dana election tawkhibagi mami manipur da leire reform tawre manipur da hojik at least adugi stage ahan bas stage su lae aduna next stage assembly election dadi masi constituency khuding makta maram chaba matik chaba mi paisa yauda bida thagat paise naharol sing sibu tawhanningi masida yamna chawba youth ki responsibility lay masina manipur ki future da ngasai aina haijeri do competition tawbada adagi center da akhoi ki mi officer maram chaba leirakpada adagi state government gi maram chaba office pairakadaba mi sembada yamna chawba important role ama lay aduna naharol singase makoina masigi responsibility si lawhanningi haiba sei thamjage. Thank you, sir. Makata pasidi sir. Youth sing nane sir. Job phangba natraga phangdaba. Election representatives choose tawba sidaga mari lainabra laina sigi matangda sar gi oiba. Wakhung khara. Ai hoji haije dune tasengna youth sing si ngasai gi aikoina paisa da chatlaga kanagumba leader du maram cha daba mi ma unethical way da paisa talaga paisa khak paiba mi do aikoina election da paisa tha tharaga ka khep taraga di magi wakhan da leidori si magi kok ta leidori si education natte magi kok ta leidori si competition natte ai policy semak kanda state government gi policy semak kanda man semak kadaro policy do aikoi gi school sing phagana na ba policy aikoi da competition tawna na ba policy aikoi gi da job creation tawgi policy sigi idea mayam se understand tawraga mana maram chana semak kadabdu makok ta leitramina kramaina semani aduna vote ta maram cha da wasina maram moiraga aikoi gi representative sing maram char oi representative sing maram cha dragadi makhoi dani power punna pairakadorisi power khuding mak aikoi ngasai hairiba staff selection gi through the job selection tawhangadam ni hairisi mi du maram cha badu na paisa yaudaba maram chaba leader ama unethical way da paisa tandaba ethical way da paisa tanjarakpa aduga qualified oiba mi du chang khipta di manasu lakadorba mi du qualified oiba maram chaba mi khanbai wakal lakani aduna policy do maina semakani aduna maram oiraga mama leba kusu nungsiba aduga leba ki future gi wakhan khanmangamba leadership oirakani aduna akoina election da mot pase masiga ngasai gi naharol singna thabuk phangbada wari se asiga mari leini maramdi ngasai gi magi policy program do angang non sing sida thabuk creation gi idea puthorkadori se knowledge yaudana di pubu yaroeba aduga aikoina suppose hojik ministry different ministry da aikoi gi mi maram chaba mi leire na khallo aina any project ama manipur go project ama thagat pak matamda adugi ministry da leiriba mi do ai gi mi hoitaragade 100% aikoi da priority dum pibi rakani any project ama ina sawa matamda manipur da tourism gi project ama sare khallo state government thagalo state government gi central government da leiriba tourism department gi ministry da leiriba mi do aikoi gi IS officer ama famna leiramo manipuri macha ama leiro adu oibe taradi mana nangi project sida si wale si sumaina tau si tau hairaga akoi project maram chana semalla aga akoi the project pi tharakaneba it is not only that MLA minister khaktana nateva loinamak si teamwork neba to teamwork oina tawrakadori si akoi gi sidaida nasai gi MLA minister oigedor mi se maram cha dragade du gi wakhando loksing do leiroi aduna adu leihansi hairagadi akoina election da yamna chumna tawba haibase yamna important oi aduga siga job kasu mari leini haibase thamjage. Thank you, sir. Agachari sir. Sir, khoi now hai sir comment gi khitang lokhatjarake sir. Okay. Khoi now hai libas account sidagi sir army job ki matang da khajitang thambiramona hai sir. Army gi se koina han ba level sina koi sipai gi level hai tare aduga air force da su airman oina adagi navy da su sailor oina changba sina first level adugi first level sida changba gidi army gi da army www.joinindianarmy.nic.in adugi website ta changbiyu
aduga adum makoigi da makoigi recruitment rally tawbagi matam adum lakpani air force si su maina makoigi website adum changba yai navy gi su maina website sing da changba yai adu makoigi si hojik tawrisi area da makoigi branch recruiting office lay adu maina aikoigi su dimapur da branch recruiting office lay maduna matam da akoigi da recruitment schedule makoigi website da changaga yengba kanda recruitment schedule layramgani adu makoigi si ahanba competition nama tawi online da makoine apply tawro matungda adu online da makoine apply tawdor mafam da koigi sample question paper makoi download tawbu yai sample question paper do download tawraga makoina hangi ba mong du khangaga aduga larik su mayam ma koi online da chen be yai natraga mapandegi leirasu yai leiraga du maina competition do ahanba competition do fauna bo honna biba aduga tasengna army da change hairagadi sa physically fit oiba makoigi physical standard khara lai hairiba physical standard do achieve tawba ngamna ba running gumba push up gumba sugumba si tawraga koi hanadagi sa si khara fit oihalla maramdi army da job si mi yamna changak pani na competition yamna tough oi aduna competition tough oi bani na ngasai written da pass tawraga su physical da tawrisi masi selection nate akoi khatok ba haibani खन बनते खतोक बने मी सी यामल लगतना यारिन भाई खतोक की सिने तौरी से आर्मी ने तौरी से अदुना खतोक को दे यावरो के हाई तारगदी चेले ब मी दु द फास्ट आत होलो है ग्रुप में चेलन ब ग्रुप चेली मी दु द ग्रुप टू द फास्ट आरदी के दो नुंग नंग सेलेक्ट तौ देना बगी मरम ले रहो अदुना कोइना कंपटीशन दु दसु आई बगी कंपटीशन दु दसु फास्ट आना ब होना बा फर्स्ट सेकंड थर्ड मागी मेरिट ता वांग ना ब होना बा aduga ngasai gi physical activity du su wangna bo na ba aduga khoi gi physical standard gi medical checkup haiba masu lai aduna khoi gi hojik army officer oiba army doctor su leire khoi gi da adu makhoi ga tan raga isa gi physical checkup ka su tawraga isa da soiba leike ai raga di kana gumba army natraga air force sang gi hai ta raga de du maina hona biba this na level 1 adagi ani suba level da koina officer mo ina sang gi hai raga na officer gi si अहानबा 12 लोइरकपदा कोइना एनडीए एग्जाम थाबा जाय एनडीए एग्जाम से इन हाइजर इसे क्लास 11 देगी होना खनबीरो क्लास 11 देगी होना चाहिए मदा अनिरक तवी एनडीए रिटर्न एग्जाम से अदुना कोइना यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की थ्रू द तौबनी अदुगा कोइगी जॉब सेंटर सिंग देगी सुखंग यारे अदगी कोइगी employment news lagi su khang ba yare online de su mayam ma masigi notification lai aduna akoina NDA gi larik kramaina prepare tawgadamo haibadu lobi raga NDA gi matang da class 10 dagi hona paaba hona bada karoi adugi matung da akoi written si pass tawra matung da service selection board ina SSB call tawrakani SSB si numit tare ni tawi numit taret ni sida different test ni ahan bada personality test ai koi ki psychological test tawi psychological test ki matung da koi verbal non verbal test aduda yawi adagi thematic aptitude test tawi word association test ina lai adumaina ai koi ki hojik ai koi na YouTube ta open source ta myam phange YouTube ta army kamaina army officer kamaina oigadage NDA ki kamaina prepare tawgadage haina changba matamda aikoi madugi process su loin explain tawba mayam ma yauri bani aduna mayam na mobile su loin leinarabni na hojikti online da madumba an academy gi free course mayam su leibani adugumba course sing do ma yawbiraba adu aina haijari si ahan ba aina officer oige NDA gi through the sange hai taragadi class 11 degi hauna masigi syllabus magi syllabus to download tobiro syllabus to download tawraga madugi subject sing dugi matangda paabasi kamain tawni preparation na kramain tawni haibase YouTube ta changbiraga yengbiro natraga akoigi website ta changaga yengbiro aduga adu maina preparation si hauraga 4 chance mari rak phangmane 12 loiba phawda adugi chance mari du tawba kanda kai na irai line adum akoi army officer amo oiba ngamgani haibasima ai thamjage adugi matungda kanagumana engineering tamkhraba engineering tawraba matungdasu aikoina engineering gi last year da technical entry scheme maina ma changba yai adagi akoigi engineering institute da moi campus recruitment gi su lai
adu lakpada adugi through the officer oina changba yai adu da natana akoi class 12 loiraba matungda akoi engineering course tauna engineering course tauraga technical entry scheme su lai adu maina adu su changba yai adugi adu ta natana akoina simple graduate loiraba matungda officers training academy OTA na lai OTA sida CDS exam combined defense service exam akoi union public service commission na lauba combined defense service exam si chahi amada anirak tawi masu adu maina adugi ka exam su tharaga akoi army officer oibe yai adagi khwaidagi laiba amasu lai akoina akoi local college da tamagadi local college da akoina NCC se C certificate paina bo honna biba NCC C certificate pairagadi written yaudраga su makoi direct interview da SSB interview call da tauraga interview direct yawi yai masi sisu route amani shortcut NCC yawi NCC yawi raga NCC C certificate phangnana ba hotna biu aduga sigi route sing se lei haibasi ai haiji Thank you, sir. Sir, makha tarakpasidi Mudassir BM na hangbirakpa wahangni sir. Sir, hauzik inkhalakliba youth sing sina central thabaksi hangnaba kari thorang tawgani haibasigi matangda su sir hanglai masigi matangda sir kha thumbi. Mudassir naharon sing sina hauzik tawba darkar ore se ahanba aina pamiba career line do hana khangbi utare aina pamiba job se aise army officer oige haribra natraga bank ki manager oige haribra natraga IBE oige haribra natraga central police force ta CRPF ta BSF ta officer amo oige haribra natraga jawan bu oige haribra aduna magi natraga na koi clerical staff oige haribra natraga na koi railway recruitment board ta railway gi board ki exam piraga oige haribra natraga na koi ki staff selection course ki SSC tauraga oige haribra sugumba any job sigi ahan ba aikoina identify tawba madarkar hoy madugi identify tawro matungda ma magi changna nabagi lambi chatna nabagi lambi si tongan le kanagumamna CDS thage army officer oige natraga NDA ki through do oige haraga inga sai hijakre NDA CDS ke through do oige haraga su CDS ta su competition competition tawr UPSC na lobo competition ni aduga aikoi ki SS service selection board ki interview tawr kadam ni natraga NCC ki through da inga sai hijakre adu nataba bank PO gi exam tawge haita ragadi akoina bank PO gi hanagi question paper sing lawraga makoina kari kari hangi maroina verbal non verbal makoi gi mathematics ta khara base tawba question sing analytical question sing adumaina tawbanina adugi area duda nahagna honnaba darkar hoy adegi akoi rasil gumba coaching institute mayam ma hojiti guidance ki leire adu nahagna pamiba career option dugi matungina kari kari honnaba yaba se ahan bada online resource aina online resource haijari si karino YouTube kumba internet ta just hojiti chat GPT gi matamne koina WhatsApp use tawribni loina WhatsApp ki duda koina question loina type tawbiyo question na type tawraga mita dagi dum mita da press tawbu kanda dugi answer mayam ma loina option mayam ma thorkani moina mobile pai na bangaktani adu maina adu dagi online resource yengbiraga isana karamba line karamba career option no haibadugi matungina specific tailor made coaching tailor made preparation darkar hoy mayam loinamaki oina prepare to we aroi aina pamiba area do aduda kari hangmano kari syllabus no haina khangdoga madugi syllabus to thoroughly nainaba chahi nauringai di hauna maduda aim tawraga honna rakpataraga di by the time nangna graduation natraga eligibility gi stage hek lan baga nangna sana dum officer amoina natraga employee adum phangkhiba yare aduna hanna information collect obiu information aina pamiba career dugi oina information collect tawbiraba matungda madugi honna gadabasi karino haibase khangaba matungda madugi line du chap jungno honna khraga darkar oiraga na coaching institute sing degi guidance lauraga tawbiraga di subsoi soidana
job ado irai laina phangani haibe sei thamjage. Thank you, sir. Makhatara pasina sir Ringo Sahid Elias Sahil dagi sir hambira ko hangni Manipur da using na 50% to 80% mobile da internet social media da naha nisa da koi ba lang ba da ithak irang da mata manghali ba singsida kari awareness piba yabage haibadugi matang da khangning da hangjar pani sir masigi matang da so sir Sahil yamna aikoigi samaj da aikoigi society da yamna kanna channariba narol singsina tasengna aikoigi unfortunately aikoisi baba na loina tauni haiba aigi poi be pasina ibu chauna basu yokadabni education su tawhangadabni job su tawhangadabni nupi su mana tv gadabni aduga aina pokpai cha su baba na thakadabni haiba concept ama aikoigi society se lai masi yamna lanba yamna tawhaidaba thabukni aigi baba sida kayam noi koina nandaurise aduna aikoina mobile da hojik naha oiriba nahakna mobile da social media da matam manghan bagi mahutta nangi career ama semba ngamnanaba hojik tagi hona ai karamba mobile do use tawgudabni mobile do use tawraga ai hojik aikoina sida tawriba awareness ki campaign tawriba si sugumba si taraga aigi wakhanda ai si sigi career si tawrage ai si suppose army officer ama oirage haina khallaba ado itargi army officer gi hotna bagi du the mobile do use to biyo mobile do aina ngahaki clip ama yeng bagi natraga aina kanagumba nupi amaga wari watai to bagi adu da matam manghandana aigi time is very important adu aikoina matam si manghandana laikhiba taragadi hojik su ai babanda thakane na aikoigi aina saireng ama mayamda social media da dum taba phangirangmani pangal nupa phau baina ado tasengna madu ai aikoigi samaj da leiriba chatna badubu aina describe tawjabani aduna aikoi pangan nupa aphau ba ai hayeng itu ija leiraga forsa tabagi mahuttadi tasengna kak lauba manipuri macha mo oiraga aikoina manipuri samaj sida aikoigi chap chaba polum ama oihan bagi mahutta contribution piraga nahangna kariguma maram chaba doctor ama maram chaba engineer ama maram chaba army officer ama natraga maram chaba businessman ama oiraga manipur samaj da contribute tawba taraga di nahaku important oina khalakani nahaki jat pu nahaki group pu aikoigi samaj da manipur samaj da yamna value le lakani adu nattadana aikoigi samaj da aikoigi society sida aikoigi naharol singsina chatliba lambi si mayam amutang kantadune engbiyo mayamna haibasu haibani adu aikoigi marakta amotpa leitragadi mayamna hekta haijen basu yabanate aduna mina haire isi karigumba khara leidanani adu masi aikoi wakhan to gonthoi aikoina kenoda social media da thoga hekta wahi wata phattaba hairoidaba wahi wata sinaraga khatnaba hobana dikanaroi aduda hero sabana dikanaroi hero asengba hero oige haitaragadi aisi maram chaba mi moiraga manipur samaj gi damak aina leng bayadaba contribution ama toramba samna harabada aise footballer mo oiro sanabada lawrse footballer mo oiraga international football aina kaur bataragadi international football sanro bataragadi e ma manipur masani manipur pangan masani engo haiba natraga manipur maiti masani engo natraga manipur tribe masani engo mana taurise aina aduna aikoigi jati busu singkhalle aikoigi ima lebak busu singkhalle aikoigi india busu singkhalle adu maina ai si maram chaba hotna ba aduni darkar oise aduna aina hojik matam manghalli base matam si amna precious ni koi matam manghalloi si use toriba mobile do use toriba social media do kanaba mong da sinabiu hoi life ni entertainment yaugudabani adubu entertainment duna hena importance oina lawgiba taragadi aikoina aikoigi main life ki maksad to aige aim do thungba ngamoi aduna entertainment ga loina na aigi punsi gi aim ama thamaga aim do oina focus tawbase yamna darkar ni nataba taragadi aikoibu mayamna manipur da
ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯦꯟꯁꯔꯁ ꯑꯣꯏꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯦꯟꯁꯔꯗꯨꯗꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯟꯀꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯃꯥꯖꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯠꯇ matam manghan bagi mahutta ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯟꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔോ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯟꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ there are thousands of tomorrow aduna madu mathang adum chatkini aduna ngasidagi hojikmaktagi ngasi yengbiriba tabiriba inausingda igi apilni ngasidagi nakoi decide tawbiyu ai maram chaba samaj asigi maram chaba mi amo oijage aina pamba nakan sidai ngasidagi honarage haiba wakhan tawbiyu haina ai appeal tawjari thank you sir thagat sari colonel sir Muhammad Said Khan bu yamna mamal leiraba satra amadi youth singda kanagadaba wafam kayamaram thambirakpagi-damakta makha tarakpadasu satra amadi youth singda kanagadaba wafam kayamaram thambirakhini haibagi thajabasu thamjai amadi viewers singna matung tarakpa discussion singda hanna naina haningba topic sing so leiragadi comment section da iraga thambirau matung tarakpada hanna naina janaba hotnajage matang aswaida live discussion taramapan suba discussion asibu loisanjanaba sir Muhammad Said Khan gi ayab lawjaraga loisanjanaba hotnajage Thank you very much, Russell Coaching Institute. Institute asina ibu invite tawbiraga sumaina mayamga aigi inau sing isan sing manipuri leiriba mayamga aigi interact tawbi khudong chaba ma pibi dama kai hana thagachari aduga aina aroibada Russell Coaching Institute bu asigumba program kaya mathang tawba ngambiba aduga hujik angang sing bu guide tawbiriba job ki matang de guide tawbiriba si continuously tawbiba aduga aikoigi marakta maram chaba mi puthokpada achauba stakeholder ama oibiu haiba aduga honnariba mayam punnamaksu tasengna success oibo oisanu haina mapuda thauni jabaga loinana mayam punnamakta santi gi paujel pi jabaga loinana mayam degi bidai laujari assalamu alaikum wa alaikum assalam thank you all